Shiga ni hpe hkam dan nga Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning August shata 22 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Sinna dingda ginwang ginjaw, KIA masat matsat dap ba, hpyen hpung ni hte, KPDF pawng hpyen hpung ni, Pinle Bu kaw dap jung shara la nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe, August shata 22 ya jahpawt kaw na, htim gasat nga ai re. KIA hte PDF pawng hpyen hpung ni htim gasat nga ai hpe, Myen hpyen gumshem dap kawn, hpyen gasat nbungli, woi htoi nbungli ni hte, madung bawm jahkrat ninghkap gasat nga ai re. Nbungli bawm hkrum mara jahkrat gasat ai majaw, mung shawa ni a dum nta hkan hkrat kapaw ai majaw, dum nta hten za ai lam, mung shawa ni kaw mung hkra hkala ai lam ni nga ai rai tim, gade daram madang hkra hkala ai re hpe gaw tup hkrak n chye lu shi ai majaw, matut sagawn nga ding yang re. Jinghpaw mung hte Sagaing jarit na, Indaw, Pinle Bu, Naba, Htichai, Muklum ni hpe, lai wa sai bat laman kaw nna KIA woi awn ai masat langai majan ginra kata na, hpyen hpung ni pawng hpawm nna, Myen hpyen gumshem dap a dap shara ni hpe htim gasat nga ding yang re. Sagaing ginra Dipeyin mare kaw na hprawng yen wa ai mung mare masha Munmi jan daram gaw, ya ten malu masha hte tsim wa ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai re lam, ndai hpyen yen mung masha ni hpe yu gawn lajang nga ai ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai August shata 15 ya shani kaw nna gasat gala majan laja lana byin wa ai majaw, mung mare masha ni a akajawng sha, hkum lawt daw mai byin ai hku na, tinang shimlum dum ai shara ni hkan, hprawng koi yen hkawm mat ai re. Hpyen koi yen ai masha ni gaw mun lahkawng jan nga ai rai nna, galoi ten du hkra koi yen nga ra na re hpe n chye lu ai masa re hte, hpyen yen mung mare masha ni hta, asak kaba sai hkamja lam n nga ai gumgai dingla ni hte, mahkum kanu ni mung lawm ai majaw, tsi mawan hte lusha ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai hte, n-gum lu masha n lawm ai mayak byin hkrum nga re lam mung matut tsun dan ai kaw na chye lu ai. Sagaing ginra Dipeyin hpe August shata 18 ya shani hta, PDF pawng hpyen hpung ni kawn padang dip zing la lu sai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni kawn nbungli bawm ni hte laja lana bai ninghkap gasat wa ai majaw, Dipeyin myu hpe gan yen da ai re, ya ten gasat gala mung matut manoi naw byin nga ding yang re lam mung matut sagawn chye lu ai. Jinghpaw mung hta lai wa sai July shata 21 ya shani kaw nna MPT, Ooredoo, Atom hte Mytel phone hte internet line ni pat da ai shata mi daram hpring wa sai rai nna, Jinghpaw mung shara nkau ni hta phone line lu sai rai tim, matut mahkai naw yang nga ai re. Phone line hte internet line ni pat da ya ai majaw, gun rai mari shalai ai ni, sumtsan de bungli galaw sha ai ni gaw, tinang dum nta jinghku jingyu, manaw manang ni hte matut mahkai na grai yang mat ai re. Shawng de internet line lu ai ten ni hta, KPay, WebPay ni hkan gumhpraw shalai sha loi ai rai tim, ya na zawn phone hte internet line ni pat da ya ai majaw, online hte bungli galaw sha ai mung masha ni gaw, bungli hkring ra mat ai masa du hkra byin taw nga ai lam na chye lu ai. Internet line n lu mat ai majaw, Wi-Fi seng de sa nna, 3000 kaw mun 2500 hte manu grai hpu hkra aten hte aten lang ra ai majaw, yak hkak nga ma ai lam mung chye lu ai. Ndai laman Myitkyina kaw MPT hte Ooredoo gaw shara nkau ni hta phone line ni lu ai lam nga sai rai tim, shara lata na shaga ra ai majaw, yak hkak nga ai lam, sinna shi shiga jaw da ai re. Waimaw Nawng Hkying hpyen yen dabang de hpyen koi yen wa ai mung mare masha marai, 1000 ram na matu n-gum lu masha hte dum nta nga shara gaw gap na matu, karum ningtum hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam na chye lu ai. Hpyen koi yen nga ai ni hta asak kaba sai gumgai dingla ni hte, ma chyu jaw kanu num ni, asak naw kaji ai ma ni law law lawm ai majaw, ndai hpyen yen mung masha ni a matu n-gun rawng malu masha hte tsi mawan ni mung hkyak hkyak ra kadawn nga ma ai re. Lanam aten ladaw mung re majaw, mi na rawng nga ai muga ginsum ni mung hten za sai majaw, ya hkyak hkyak rawng nga na matu ginsum gap ai hta, kawa hte muga ni mung hkyak hkyak ra kadawn nga ma ai re. Hpyen yen mung mare masha ni hku na mung mai byin ai hku galaw hparat nga ai rai tim, gun rai manu mung lani hte lani rawt tsaw wa ai hte, ja gumhpraw mayak amyu myu a majaw mungga mari lang na matu pyi, grai yak hkak nga ai masa re lam mung chye lu ai. Ndai mung mare masha ni gaw, lai wa sai March shata 7 ya shani kaw nna, KIA pawng bawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni, Laiza Waimaw mawdaw lam ntsa gasat gala majan laja wa ai majaw, Gara Yang, Kasu, Dabak, Aumye Tit, Aumye Nit, Nawng Hkyi hte Lamyang mare kahtawng hkan na mung mare masha 1000 ram, Nawng Hkying hpyen yen dabang de, hprawng koi yen wa ai ni re hpe shi sawk nu nu shiga jaw da ai re. Laiza ginwang Nalung mare na mung mare masha ni ndai laman hkali ana byin law wa ai rai tim, si mawan n hkum, si jaw gawk n nga ai majaw, Laiza mung shawa si rung kaba de, sa si gawn lajang ra ai lam nga ai rai nna, hkawm sa hkawm wa na matu yak ai lam mung mare masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Lanam aten ladaw re majaw, ginra masha ni hkali hkawaw byin law nga ai sha n-ga, ma kaji ni mung kan mase madawn jahkru ai lam ni, hkum kahtet dat kasi dat re ai lam ni, byin ai mare masha ni law ai nga nna, ginra masha langai tsun shana wa ai re. Nalung kaw gaw ya law law se gaw, tsi rung tsi jaw gawk ngu mung rai n nga shi re majaw gaw, ndai machyi wa jang, sawng wa rai jang gaw, anhte gaw mai byin ai hku na, ladat shaw rai na mung shawa tsi rung de, si tsi lagawn hkam la, dan rai na, mayak ni hpe dai hku rai na, sa wa ga rai nga, ya ma, anhte Nalung kaw na, dingla langai mi, anhte gaw tsawmra mi machyi sawng wa rai na, ya mung shawa tsi rung gaw e si tsi hkap la taw nga. Mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw shara shagu de, si mawan ni mare kahtawng shagu ngu na, dum hprut nga ai re hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Shiga hpe hkam madan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.